Dari dulu kita jadi nelayan capek terus, tapi nggak pernah kaya-kaya, Tungtung. Sabar, Din, terus berusaha. Siapa tahu hari ini kita dapat rezeki besar. Loh, Tung, kenapa di laut ada mesin cuci? Wah iya, apa mungkin ini mesin cuci ajaib? Kita bagi dua aja, Din. Yang emas ini buatku ya, Din. Loh, jadi aku dapat yang karatan ini. Mesin cuci emas rezeki hari ini. Kenapa Tungtung yang dapat mesin cuci emas? Mesin itu seharusnya untukku. Tenang saja, nanti malah aku curi dari Tungtung. Loh, mesin cuci emasku kemana? Ini pasti perbuatan Udin. Akhirnya mesin cuci emas ini jadi milikku. Tungtung pasti masih tidur di tengah laut. Sekarang aku yang kaya. Udin, kamu benar-benar keterlaluan. Aku ditinggal di tengah laut, dan kamu malah ambil mesin cuci emasku. Wah, akhirnya aku punya mesin cuci emas juga. Selagi ujian ini selesai, aku ke rumah Tungtung dulu ah. Harusnya aku yang dapat mesin cuci emas itu. Sudahlah, yang penting masih bisa dipakai. Udin, jadi benar kamu yang mencuri mesin cuci emasku? Iya, aku yang ambil, Tungtung. Aku minta maaf. Aku sampai terombang-ambing di tengah laut gara-gara kamu. Loh, bajuku jadi emas. Mesin cuci ini bisa mengubah baju jadi emas. Mesin cuci Tungtung yang sudah berkarat saja bisa mengubah baju jadi emas. Apalagi mesin cuciku yang emas pasti hasilnya jauh lebih banyak. Pasti cucianku sudah jadi emas semua sekarang. Loh, kenapa malah jadi lumpur? Syukurlah ternyata mesin cuci tua itu bisa mengubah baju jadi emas. Sayang sekali yang terjadi pada Udin. Kalau kalian dapat mesin cuci emas, kalian akan melakukan apa?